Horas bangsa Batak, kamu tahu tahapan apa aja yang dilalui untuk menuju pesta unjuk? Kalau mau, jangan scroll, ikuti video ini. Yang pertama, marhori-hori dinding. Marhori-hori dinding ini semacam perkenalan internal calon besan dengan keluarga calon mempelai pria dan wanita. Jadi yang biasanya datang calon keluarga mempelai pria ke rumah calon mempelai wanita. Marsita Dhamma istilah Sonarion. Jadi di Papua mah songon keluarga nih parburu jala paranak pe ipatada homma piga yanakonna piga buruna jala disi nunga di Papua calon pengantin baik paranak maupun parburu songon dia perdongan nasida molo berlanjut di uli maulone gabe marhusip molo marhusip nunga adong di son pihak keluarga di paranak ro isarana haha anggina do ibotona naburu ni calon pengantin bawa suang-suang ini diperburu adong di sitong bapa udana manang batuana suang-suang ini nang naburuna manang buruna suang-suang ini nang donga sahuta ni perburu di Pakataon ni biasana nunga be satu Pakataon taksingot tu balgani sinamot do tira-hira sadia ma ulos lau sejarah nasida dibuhul ma pertikian jala guarni uloni nunga be dihatai di si adong do da deba dak pola mabasi panganon adong na deba dibuat do tutudus panganon jala di parade parburu dotong dekena jadi songon patujolo ni makata sinamok ma di ulaun na marhusipi dung martopi Pakataon di marhusip dibuhul ma pertikian dinalaho martupolon dak piga huria napatu pahonon isarana molo di Katolik dan di Pamasa pertupolon song-song dang di gereja karismatik ada yang mulai di HKBP, GKPI, GKPS di Patupado ulaun pertupolon biasana di pertupolon ini dungsiani di parade perburu ma alaman ni bagas nasida dinalaho marhata sinamot manang marpudus saut di ulaun marpudus saut di sima sudah dirang-rangi akan narikot lau si patu paun lau si ulaun nasida di pesta ujuk jala di sido di pasahat paranak songon Pakataon nasida di tiki marhusip buhini sinamot nang patujuloni sinamot jala di pesta ujuk mah di pasak nasida songon namanggohi sinamot ni parumen nasida dungi di pasahak ma muse disi dipangido paranak ma piga ma ulos si paradion jala si pasahaton ni perburu di pesta ujuki molo di alaman ni paranak do ulaon guarni ulaon ni taruh jual jala di alaman di paranak ma ulaon jala paranak ma paradi hosude si panganon do akan narikot di pesta ujuki di Papua ma perjuhutna soal perjabaran di Pamasa di tiki ulaun pesta ujuki jala di sido dihatai songon dia suya pangnaopat songon ingot-ingot olop-olop sirabe manis dohot ulos tinudu sadari ianggo pasahaton titin merakup biasana disepakati di manggohima sian parburu sian hula-hula
jala di pamasa do disi manang daong marsi buah-buah atina holan marsarapan do di tiki Markudus Sauti do dihatai uloni jala paranak pasaton partording ni aka sakap ni ulan nasida di dia huriana japiga pamas-masuon marsarapan do manang mar si buah-buahai jala ulo sadari paula unai do tikir tangga jala adong do buse sian tulang di paranak masa do menunggu berena dung sipul anon uloni sian hula-hula ni paranak atrasongonima partording ni pakatayon di pesta di ulaon Markudus Saut manang marhatasi namot dung sipuli gabe marhatasi gabe manasida jala sude pakatayon di ulaon Markudus Saut manang marhatasi namot idolao si ulan nasida di tiki pesta ujuk melotong adong pe nahurang lobi nasadong di kehatai tiki songon torop ni rombongan manang udangan ni parburu nunga be bui langsung hasuton paranak do asuto parburu makatai langsung dung di luar ni ulaon Markudus Saut kira-kira songonima ringkasan manang rangkaian acara siang mulai marhori-hori dinding marpusip martupol Markudus Saut manang makatasi namot dungi di paujung ma ulaun nagok di pesta ujuk songoni mana boy patol hasami muladong nahurang lobi boy do hita diskusi di kolom komentar molo di rohamuna do uli dengan panutuyon namyon upang idohami masegomos serhamu kadongan asa utorp akadongata nasoma boto dope informasion gabi bab boto terlububi di aka sudut na poso horas mabang Batak horas mapangarato horas ma diaspora Batak mari kita lestarikan adat budaya Batak horas to di madingin pir ton di matugu